Mselxir fell-awen, atmaten lmumnin n Ṛebbi. Ɛni ur d-terrim ara s lexbar belli ddunit-agi d lxali? Akken di ṣṣeḥra ulac aman aṭas ara yesseṛwun umsafer ifuden, akken i di ddunit ulac aṭas ara yesseṛwun ul illuẓen ifuden ɣef lḥeqq. Ɣef annect-agi ay tesɛam amenni ad telḥum deg ubrid n Ṛebbi. Ddunit d zzhu ur zmiren ara ad sseṛwun ul n bunadem. Lbaraka n tawant tettwaf ḥaca deg Ṛebbi, akken i d-nnan lenbiya n zik: A Ṛebbi, txelqeḍ-aɣ iman-ik, ulawen-nneɣ ur ttafen ara usteɛfu ala deg-k. I tura, ulamma tcedham lefṛaḥ d lehna i yettak Ṛebbi, mazal ur tufim ara. D tidet, drus i yettawḍen ɣer ṛṛeḥma n Ṛebbi, alaxaṭer drus i yettdumun deg ubrid iweɛṛen yettawḍen ɣer lbaraka-agi. Nniɣ-awen ddurt iɛeddan amek llan sebɛa lesrar n Ṛebbi deg Inǧil ara nefsi yiwen yiwen s tazmert n Ṛṛuḥ n Ṛebbi. D imeslayen n Sidna Ɛisa ɣef iman-is, ad nḥebbir iḍ-agi ɣef sser amezwaru, yeɛni ɣef lefṛaḥ d lehna n wul i yettak Ṛebbi i bunadem i t-yettqelliben. Ɛni d kra iḥeqqiyen kan ara yafen lbaraka-agi? A leḥbab, Ṛebbi yewɛed i mkul win i t-yettqelliben s wul-is merra: Ad sweɣ tarwiḥt ifuden, ad sseṛwuɣ s lxir tarwiḥt iluẓen. Acḥal ayagi imi tebdam ad tqelbem Ṛebbi? Lektub sfehmen-aɣ belli d Ṛebbi i aɣ-iqelben d amezwaru, uqbel ay nesɛa ula d axemmem fell-as. Acu ɣef i aɣ-ittqellib Ṛebbi? Alaxaṭer d netta i aɣ-ixelqen, d netta i yebɣan ad aɣ-iččar s lefṛaḥ, ad isseṛwu ulawen-nneɣ s yiman-is. Tecfam, atmaten, deg Turat ittwakteb amek Ṛebbi iɛeggec arraw n Bani Isṛayil deg lxali, akken i ttmettaten deg laẓ. Imken teɣram akken i asen-iceggeɛ Ṛebbi aɣrum seg igenni, ččan deg-s kul ass i 40 iseggasen. Lɣaci-nni merra yeṛwa iṣeḥḥa. Armi d taswiɛt-nni, mi d-ɣli aɣrum deg igenni, lxali-nni yella fell-asen d amkan n lmizirya, d akal iqquren anida ttrajun kan lmut. Tugi ad d-temɣi nneɛma deg ṛṛmel, aman ulac, yerna d imsafren ay llan iteddun deg umkan ɣer umkan. Ufan kan cwiṭ lɛic i iquḍaren-nsen. Ittwakteb deg Zabur: Arraw n Bani Isṛayil ččan aɣrum n wid izemren. Ṛebbi iceggeɛ-asen lqut s tawant, isseṛwa-ten s uɣrum deg igenwen. Lqut-agi ay ččan ur d-ikki ara seg lxedma ifassen-nsen, d tikci n Ṛebbi. Mkul ṣṣbeḥ iṣubb-d deg igenni ṣṣifa udfel d amellal bnin, ikfa fell-asen akk ad ččen ad ṛwun. Mi ur ɛqilen ara d acu-t, semman-as lman, yeɛni d acu-t? Alaxaṭer tikci-agi n Ṛebbi d bu sser. Ssnen kan d lḥaǧa ikksen laẓ, i ten-isselken seg lmut, d tidet, d aɣrum n tudert fell-asen. Am akken i d-iceggeɛ Ṛebbi lman i d-yersen ɣef ṛṛmel lxali am nnda, akken i ula d Lmasiḥ iṣubb-d seg igenni s nnwaɛ i yefhem ala Ṛebbi. Ilul-d s talalit n leɛǧeb, imi ur yesɛi ara baba-s deg ddunit. Ula d inselmen merra hedṛen ɣef Sidna Ɛisa, qqaren d Ṛṛuḥ Allah i d-iṣuben seg igenni, i d-yersen deg lǧetta i s-ihegga Ṛebbi. Lǧetta ilan mebla ddnub n Adem, iwumi izdeɣ ṣṣfa n Ṛebbi s lekmal. Lameɛna, imeslayen n Sidna Ɛisa, mi d-yenna ṣubbeɣ-d seg igenni, sɛan lmeɛna tameqqrant. Sfehmen-aɣ belli ila Sidna Ɛisa ɣer Ṛebbi si lxaliqa n ddunit, akken ay ɣriɣ ddurt iɛeddan, di lebda ila wawal, awal ila ɣer Ṛebbi, awal-nni d Ṛebbi. Sidna Ɛisa ittusemma d awal Ṛebbi. Yerna inselmen qqaren Sidna Ɛisa d Ṛṛuḥ Allah. Tessnem yak ṛṛuḥ n bunadem ittili deg-s seg wass amezwaru n tudert-is. Imi Sidna Ɛisa illa d Ṛṛuḥ Allah, yerna nessen Ṛebbi ilan dayem, iban Sidna Ɛisa Ṛṛuḥ Allah ila netta d Ṛebbi si lebda, yeɛni si dayem ɣer dayem. Di tudert-is merra i yedder deg ddunit, Sidna Ɛisa ila am lmen-nni yesɛan ṣṣifa yeṣfan. Lmen ur yerki ara merra, imi d nnda igenni i t-ijemɛen seg texṣart. Akkagni, ṣṣfawa n Sidna Ɛisa imi la deg ddunit, ur tleqqef ara merra, la s ufus n Cciṭan, la s lwesx n ddunit, la s ccehwa n dir ur nelli ara di lebɣi n Ṛebbi. Imi yezdeɣ deg Ṛebbi, ur yesɛi ara ddnub, ifreq merra d lbaṭel. Akken i ikemmel tudert-is deg ddunit, Sidna Ɛisa yuɣal fell-aɣ d aɣrum n Ṛebbi di lǧiha nniḍen. Rju kan ad ken-sfehmeɣ. Di lebda n tilin-is deg ddunit, akken i ddem ṣṣifa n bunadem, ulama ila d ṣṣifa n Ṛebbi, nezmer ad t-neḥseb am lmen-nni iṣfan, ilan d sser i d-iṣubben ɣer ddunit seg igenni. Lameɛna ɣer lefkak n tikli-ines deg ddunit, ittusemma deg Inǧil aɛeqqa n yirden. Ittwakteb aɛeqqa n yirden, ma ur ittmettat ara, mi ara yeɣli ɣer wakal, ad iqqim weḥd-s. Lameɛna ma yemmut, ittak-d aṭas tiɛeqqayin. Nefhem s wannect-agi belli ilzem-as i Sidna Ɛisa ad iɛateb i wakken ara yuɣal fell-aɣ d aɣrum n tudert ara yesseṛwun tirwiḥin-nneɣ. Irden isefk-as ad ittwagzem s umger, ad ittwaɛfes s iḍarren izgaren, ad isɛeddi lemɛinṣra d lkuca, ad ittwerreẓ s ufus n bunadem uqbel ara isinfeɛ, ara yuɣal d lqut ara t-iseṛwun. Akkagni ula d Sidna Ɛisa iɛateb, isellem iman-is armi d lmut, iwakken s lmut i yemmut, ad d-yawi tudert n dayem i waṭas. Tudert-agi i aɣ-d-iwwi Sidna Ɛisa, amek ara tuɣal d tudert-nneɣ? Ila kan yiwen ccerṭ, yeɛni ad t-neqbel sɣur-s s laman. Ayagi ikka-d seg tazmert n Ṛebbi ixedmen deg-neɣ ayen ilan d sser yugaren lfehma n bunadem. Daymi i aɣ-yelzmen ad t-neqbel s laman. Ayen i nessen kan d ddeɛwa-agi, Sidna Ɛisa yettak tudert n Ṛebbi i terwiḥt n bunadem, am akken aɣrum yettak tudert i lǧetta-s. Aɣrum ay ntett ittuɣal deg-neɣ aksum iɣummen iɣsan-nneɣ. Ittuɣal d tazmert i leɛḍam, d ṣṣeḥḥa i idammen-nneɣ. Leɛǧeb-agi ubeddel ṣṣifa n uɣrum ur t-nefhim ara. Lameɛna mkul win itetten aɣrum, yumen itett i lxir-is d ṣṣeḥḥa-ines. Ijerreb deg yiman-is tidet ilan deg ddeɛwa-agi. Akkagni Lmasiḥ s tazmert n Ṛebbi ittuɣal d yiwen s ṛṛuḥ n bunadem. Sidna Ɛisa isdukkel ṛṛuḥ-is s ṛṛuḥ-nneɣ deg lemɛacra i aɣ-ittarran akter wakter am netta, armi nebɣa kan ayen i yebɣa netta, armi nekreh ayen i yekreh netta, yeɛni ddnub mkul ṣṣifa. Am akken aɣrum itekkes laẓ n lǧetta, akkagni Sidna Ɛisa izedɣen deg wul n bunadem s ṛṛuḥ-is, itekkes laẓ n wul-is, isseṛwa-it s lekmal. Laẓ-agi ay tesɛam deg wulawen-nwen a leḥbab, d lemzeyya n Ṛebbi i awen-ittunefken, iwakken ara tqeblem ayen ara yesseṛwun ulawen-nwen. Sidna Ɛisa yenna-d, win ara d-yasen ɣur-i, ur ittlaẓ ara maḍi, win ara yamnen yis-i, ur ittfad ara maḍi. Ila lxilaf ameqqran a leḥbab gar wayen i nqebbel nekni sɣur Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d wayen i tettqellibem kunwi akken ay tettɛawadem tiẓilla-nwen. Tettqellibem ayen ittuɣalen fell-awen am targit mi ara teffɣem ɣer lxedma n kul ass. Ayen i aɣ-ittak Sidna Ɛisa d lefṛaḥ ittdumun, isseṛwun ulawen-nneɣ ula di lweqt n leɛtab d unezgum, di lxedma-nneɣ n kul ass, mkul lweqt. Imasiḥiyen, iwakken ara cehden i wiyaḍ belli Sidna Ɛisa yella fell-asen d aɣrum n tudert, ttnejmaɛen saɛa saɛa, akken i sen-yumer Ssid-nsen ad rẓen aɣrum, ad t-ččen, ad swen aman n tẓurin, iwakken ara mektin lǧetta n Sidna Ɛisa ittwarẓen, idammen-is yenɣlen fell-asen. Deg wayagi, ttmektayen lemɛacra i sɛan yid-s. Dɣa ittwakkes fad d laẓ i leḥwayeǧ n ddunit, imi Sidna Ɛisa isɛa tazmert ad aɣ-isseṛwu s lxir n laxert, lbarakat ur nettwaf ara deg ddunit. Akken ara nejmaɛen akkagni s yisem n Sidna Ɛisa, ittqerrib ɣur-sen s ṛṛuḥ-is, ttḥulfun tilin-is gar-asen, dɣa ulawen-nsen ččuren s lmaḥiba fell-as, leḥwayeǧ n ddunit ttuɣalen fell-asen d ulac. Leḥwayeǧ-agi merra, ad tent-tessnem ula d kunwi s leɛqel a leḥbab, ma tqeblem leslak i yebɣa ad ken-d-yefk Sidna Ɛisa. Taswiɛt-agi, ay gma, kečč illuẓen, iffuden ɣef wayen ara yesseṛwun ul-ik, isefk ad tqerrbeḍ ɣur-s s laman, ad teṭṭalbeḍ leɛfu-ines. Am akken teldiḍ aqemmuc-ik kul ass ad teččeḍ aɣrum-ik, isefk diɣen ad teldiḍ wul-ik, ad tqebleḍ Sidna Ɛisa. Iqqar-ak iḍ-agi, aql-i ttbeddayeɣ ɣer tewwurt n wul-ik, skurbebeɣ. Ma yesla walbeɛḍ i ṣṣut-iw, ildi tewwurt, ad kecmeɣ ɣur-s, ad ččeɣ imensi yid-s, netta yid-i, yeɛni ad ndukkel i lemɛacra. Ataya sser amezwaru deg sebɛa lesrar i yebɣa ad ifsi fell-aɣ Ṛebbi. Sidna Ɛisa deg ssaɛa-agi izmer ad yesseṛwu ul-ik. Akken i yeɣli lmenn dinna di lxali, Sidna Ɛisa izmer ad iqreb ɣur-k anida telliḍ, deg uxxam-ik, deg udrar, neɣ deg temdint, neɣ deg ṣṣeḥra. Win i t-ibɣan ur iḥwaǧ ara ad iqelleb fell-as mebɛid, akken ittwakteb, ur qqar ara deg wul-ik, wi ara yalin ɣer igenni, yeɛni ad ihudd Lmasiḥ. Acu d-iqqar ihi? Awal illa ɣur-k deg uqemmuc-ik, deg wul-ik. Ur ḥseb ara, ay gma, leḥwayeǧ-agi llan kan i yimasiḥiyen. Sidna Ɛisa yenna-d, Ṛebbi ifka aɣrum n tudert i wat ddunit merra. Ini-as ihi tura, mebla ma tettqellibeḍ akteṛ i wayen ara yesseṛwun ul-ik, sefhem-as tumneḍ s tazmert-is ad k-isellek. Taswiɛt mi ara s-teldiḍ wul-ik, ad yekcem. Ittwakteb, win yesɛan Mmi-s Ṛebbi, yesɛa tudert.